Mislim da vam je jasno dobroveče svima. Prvo, mislim da je večeras jako teško pričati, ovo je puno ljepše gledati i uživati u ovome. Hvala vam što ste prepoznali da smo ostavili srce u Rusiji i što ste nas došli bodriti u ovolikom broju i zahvaliti nam se na tome. Neka ova večer i ovo svjetsko prvenstvo ostane svima nama u najljepšem sjećanju i uživajte. Ugodna vam večer svima, iznad svih Hrvatska, ajmo! Svima! Vidi ovo, pazi, ovaj dečko vam je iz Zeline. Di je Zelina? Zelina poludi! Znaš koliko mu se kraljevine spilo sad, a? Kakva bufešta u Zelini? Daj reci. Pa i danas i sutra vjerojatno, pošto vjerojatno ne bom stigao danas doći u Zelinu, ali prvom prilikom dolazim. Josip! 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 Kad je već bio dirigent, da čujemo sada rečenicu ili dvije. Buenas noches España, buenas noches Croatia. Buenas noches, daj ja malo da pričam tu. Čekaj. Znači, pijani smo kao mace. Kao mace. Svaka čast momcima, ali svaka čast vama. Vi ste svjetski prvaci. Vi ste svjetski prvaci. Ima jedna pjesma koja se meni sviđa. Ako imate puške, dižite ih. Kaže ovako. Pukni puško, poludit ću. Nema drage, ostavit ću. Pukni puško, nek me nema. Evo zore, ko zna šta se sprema. Hvala, volim vas, čast. A vidi fraga Macan ovdje sidi. Joj! Macan koji je skoro Joj! pao. 6 puta pao s busa. Pogledaj, dečko iz Ivankova! Ja čujemo. Domagoj! Neću puno dužit. Volimo vas. Hvala vam na svemu. Manđo, dođi, pridruži mi se, volim te. Evo za mene Manđu kad je Kovač počeo pjevat. Daj povozite nam malo. Inati se! Hvala Istra, hvala cijela Hrvatska, volimo vas! Ona se priključila, tako to i treba biti, ali još nismo gotovi. Što kažete? Što kažete? Luka, ko je Luka? Luka! Adri! Ako je Duje Čaleta car, Luka, ti si kralj. Šta da vam kažem osim hvala Hrvatska, hvala Zagrebu. Mi smo ostvarili naš san. Hvala vam na svemu. Idemo jedna. Zovi! Samo zovi! Svi će sokolovi sa te života ti. Zovi! Samo zovi! Svi će sokolovi sa te života ti. Hvala vam! Čuj! Ovdje je stvarno ludo. Postoji čovjek koji nas je uveo u finale. Suva! A gdje je Subašić? Gdje si Suva?
Di je nesto? Suba! Nađite na Subu. Suba! Evo ga! Suba, javi se! Javi se! Javi se! Zabrani, poludite sad! Prije svega, dobro večer. Hvala vam puno. Nismo ovo očekivali, ali kapa do poda. Molimo vas, uživajmo svi skupa večeras. Hvala Suba, ajmo malo! Čuj, gdje je ovo? Čuj, gdje nam je? Ante, di si Ante? Ante! Evo nam Ante! Prije svega dobra večer svima. Ja nisam od veliki riči, evo samo bi se želio zahvaliti na ovoj prekrasnoj dočeku i na ovom prekrasnom dočeku. Ponosni smo na vas i uživajmo svi večeras skupa. Hvala. Ljudi! Hoćemo raketu! Hoćemo raketu! Hoćemo raketu! Ivan Raketić! Dobro večer svima. Ja mislim da nema riječi koji bi mogli opisati što svi osjećamo. Stvarno smo ponosni da smijemo braniti naše boje. Kad vidimo sve ovo, znamo da smo bili svi zajedno u Rusiji. Hvala vam na svemu i dalje ćemo boriti se da budete sretni i ponosni. Hvala puno. Raketa! A sada molim Ivan Strinić! Ivan Strinić! Ajmo Strina! Ti si! Ajmo svi! Ivan! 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 Prije svega dobro večer. Teško je nešto govorit, jer ovo je jedno fantastično iskustvo. Bliže. Jesam. Ovaj drugi. Prije svega dobro večer. Ma samo bi vam se htio zahvaliti na ovom dočeku jer ovo je fenomenalno. Hvala vam lijepo. Bravo, Sirina! Stvarno si lijepo rekao. Ljudi! Marcelo! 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 Ajde Marcelo! Ajmo, Broz! Dođi Broz! Ajmo za Broza veliki pljesak! Broz! 16 km po utakmici! Koliko troši benzina? Dobar večer Hrvatska. Hvala vam što ste došli u ovako velikom broju, ovo stvarno nismo očekivali i nadam se da nije zadnjim putem. Nije! I hoćemo jednu sliku opaliti Epic Brozo. Svi zajedno. Svi zajedno, Epic Brozo! Ajmo, pripremi se!
Svi sa ljevom rukom. Svi sa ljevom rukom, najskuplji selfie na kugli zemaljskoj. Ajmo, Epic, Brozo, 3, 4, sad! Hvala. Hvala Brozu. Dame i gospodo, u Ministarstvu obrane radi samo jedan čovjek i rado mi ga čuli. Dejan Lovren! Lepi! Nije tako! Lažeš opet! Nije istina! Ljudi, hvala vam najljepša na ovome. Ovo samo mi Hrvati možemo napraviti. Niko drugi. Tako je! Reci Šime! Tako je! Ponovi! Je, tako je! Ne čujem vas! Tako je! Oj Zagoro, lijepa li si, Slavonija zlata ti si, Herceg Bosno, srce ponosno. Dalmacija, more moje, jedna duša nas dvoje, pozdravi kome mi brazniko. Hvala ljudi! I sada, Dame i gospodo, imamo jednu posebnu želju. Ovaj dečko želi vidjeti naše kapetana. Ajmo, Luka, mahni mu. dečko te hoće vidjeti. Samo te hoće vidjeti kapetane, pa mu mahni ako nije teško. Evo, dečko. Dođi dat peticu kapetanu. Ajmo ove klince, sve zajedno. Ajmo klinci, svi zajedno. Ajmo, klinci! Sićo, Pijaca, Bradari, ajmo. Čaleta, Car, Ajmo, ajmo, svi. dečki, naprijed, idemo! Ej, ti pljesak, to je budućnost. Ivan Kurić, Ivan! Ti si. Di su još? Odi ti, ajde. A ti nam je... Tu su svi. Odi. Ajmo, jedvaj! Dakle, Filip, Marko, Dominik, Tim, Duje, Lovre I Miki Badelj. i... Bravo, i Milan Badelj! Evo! Dečki, opjevajte nešto!